Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi aso, ae usi maia lau faafofoga. O lo o faamalosia fautuaga o timuga mamafa o lologa ma savili malolosi i le tatou atunuu. O savili ma timuga i luga ane o Samoa o lo o taoto ai, o to faatautau ma uila i nisi o taimi ua afua ai ona faamalosia pea fautuaga o taua i luga mai le aso e oo atu i le Aso Tofi. I nisi o tala o lo o faamaonia le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, le talia e leoleo o le meaalofa tupe na avane i ai e matai o le afioaga o Afega. O leoleo ia na gafa ma le puipuiga o le filemu i le mataupu lea tau le suaina o le tuaoi o Afega ma Saleimoa i se taimi e le i mamao atu. Peitai, ua molimauina o le faipule o le itumalo o le Tofa ia Maulolo Tavita na ia avatu le tupe e $2,000 i le sui o le Matagaluega o Leoleo ma le faaupuga e le o se isi itu ae o le aganuu. Na saunoa Maulolo e le o se mea tele e na o le $2,000 o le finagalo o aiga ia Tuisamau ae ua faatino e faleupolu ae toatele leoleo ae o le tupe e fesoasoani i tapenaga o le latou lotu tamaiti. Peitai, i le feiloaiga a le aufaasalau ma matai o Levi ma Alamutu o Saleimoa i le Aso Gafua o le vaiaso nei, o le isi lea vaega o le tagi a ia pitonuu o Saleimoa ua tuuaia Afega ua latou togi tupe leoleo i taimi o galuega faatino. O le aso 3 o Novema 2023, na faauluina ai loa le apili a Levi e toe iloiloina ai le faaiuga o le aso 15 o Setema e faasaga i le tuaoi. O le aso lava lea na tuuina atu ai ma le talosaga a Levi ma Alamutu mo se tofa tatala i le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ina ia tatala mai le avanoa e faaulu ai sa matou talosaga mo le sailia o le pule o lenei eleele. O le aso lava foi lea na tuuina atu ai le talosaga i le Ofisa o le Ombudsman ina ia suesueina amioga taualoa e talafeagai ma faipule faapea leoleo, ona o lea ua alia'i mai se video sa totogiina ai e le taitai o lenei faiganuu fou i Afega se tupe e tusa ma le $2,000 i leoleo mo lo latou faaaugagasē i le puipuiga o latou a o faia nei galuega o le suatiaina o le eleele o Levi. O le aso o le a tuuina atu ai le tagi i le Ofisa o Leoleo e faasaga lava i lenei mataupu faasolitulafono ua faatosina ai o bribe malu o le Malo mo le faia o le tiute faaleoleo. O lenei avanoa sa taumafai atu i le aso 3 o Novema i le Ofisa Tutotonu o Leoleo i Apia e faaulu la matou tagi e faasaga ia Maulolo Tavita. Peitai, sa teena e le Ofisa ona faaulu se matou tagi e aunoa ma se mafuaaga tatau sa tuuina mai. O le tupe lea na molimauina le tauaao atu e le faipule o Afega, Maulolo Tavita i le sui o le Matagaluega o Leoleo. Saunoa ai le Komesina o Leoleo le Susuga Auapaau ua faia nei ai suesuega i le tupe lea na avane i le aufaigaluega. Ae mo polokalame faaauau o le vaiaso faataua o le siosiomaga o le aso, le Aso Lulu, aso 8 o Novema lea ua faapitoa lava mo le tōga laau mo Samoa, ma e ao ai i tagata uma ona totō sau laau. O le amataga o le vaiaso lea sa maua fua ai laau totō mai le paka i malōlō lelei le Methodist Reserve i Afiamalu, i togitogiga o le pupū le National Park ma Vaipouli i Savaii. Ae o fatu laau, sa maua fua foi le fale laau i Vailima ma togitogiga po o Malaefatu i Sogi, faapena foi fale laau i Asau ma Salelologa, sa maua uma ai le Aso Gafua ma le Aso Lua o le vaiaso nei. O le 5 i le afiafi a nanei e faia ai le polokalame e aloaia ai le sao o itumalo ma faalapotopotoga i le faatosina o le totoina o le 3 miliona laau. Talatuliloa le taunuuana o le sulu o le filemu a le Samoa Victim Support Group po o le Toomaga mo e Puapuagatia i le afioaga o Sasina i Savaii na faafeiloai i alii ma faipule ae o le aumau tofi ma tauau ane i ai le latou meaalofa tupe. Ma faasolo loa lava le sulu i le afioaga o Fagaee ma faapena foi ona tali atu i le laumata fiafia o faiga siva ma fiafia a le fanau aoga tulaga lua i luma ane o le lotoa a le Kolisi o le Alofi o Taoa i le va o Faletagaloa ma Fagaee. Ma faasolo mai i le afioaga o Matavai sa maua ai le isi foi malologa I tala ane o le malumalu tapuai o le EFKS, faafesagai ma le mataaga o le mata o le alelo, ma aeae ane i luga o le aega, i luga ane o le vaitaele o Vaga i le Fagaalii faasolo ane ai i le agiagi ma o latou tulai faaaloalo i fanau aoga ma le afioaga ma faasolo loa i Samauga ma muliau loa atu ai lava fanau aoga a le Fagaalii ma Samauga ma o latou faailoilo e taofi loa sauaga. O le afioaga lea o Samauga na molimauina ai le faasalaga faaanamua o le masina na tea atu. O le nuu foi lea o Samauga o lo o faamauina pea le tama talavou na ia sasa lona alo i Leiofi ma maliu ai i tausaga ua tuanai. Na faaafe i Lalokava le malaefono o Samauga o Tuaofi na o e tauaao atu le latou meaalofa tupe e pei ona fofogaina ma tauaao le tofa Sooalopoka. Matauina, e le i afea e le sulu le afioaga o Paia ae tuu loa i Safotu ma molimauina le filemu o le nuu mai le amataga o Safotu i le faleaoga, faaleai ni tagata na feoai vagana fanau aoga ua tuua, pasi le falemai o le vai Safee ma le auala i le ana o tagata pupuu i Paia, ma tuu loa ai lava i le ogatotonu o le afioaga lea na taofi ai mo le meaalofa tupe mai faafeagaiga ma le komiti o le masina oso. Ua atoa ai le 16 tausaga talu ona tuumalo lana Afioga sa avea ma Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Susuga i le Malietoa Tanumafili le Lua, ma lagomau ai lona tia i Mulinuu. Peitai, o le aso ua toe potopoto ai ona auaiga i lona fanua maliu o le sauniga faapitoa e toe molimauina ai ma tomanatu i le aso na tapunia ai le faitotoa mo le taimi mulimuli i lona oliolisaga tumau o lona tia. O le sauniga o le aso e pei ona faailoa mai e se tasi o ona alo ina ua o tatou fesiligia, Susuga i le Papalii Tele Olga Kyle, o le tatalaina o le faitotoa ua toe faafou, o le loa po o le tia o le Susuga i le Tapaau Faasisina, Susuga i le Malietoa Tanumafili le Lua, lea na gapatia ma le Paha'i Community. Ina ua kumalo le kupu, fai mai e kaaui lona tino i le afuelo, ae ai la le ie e toe sui ai. Faapena le faamoemoe o lenei taeao. O lea ua sui le ie talitu, ina ua tatou molimauina i le nofoalii o le susuga i le Tapaau Faasisina. Faafetai, faamalo i lenei taeao e tusa o le tatou sauniga lotu. Ia ona faapea lea o se tala a se iuli i lenei taeao lau susuga i le Failautusi, ua na o se meaalofa a alii nei. Le susuga i le Malietoa, aemaise o le susuga i le Tupua Tamasese, tau ai i lenei taeao. Ia ua i ai le seleni faatauvaa lea e fai ma seia o lau susuga i lenei taeao, lau susuga i le Failautusi. Molimauina i lea sauniga faapitoa i le aso na auai atu i ai le Afioga i le Tama a Aiga, Afioga Tuiatua Tupua Tamasese Efi, sa avea ma Ao Mamalu o le Malo o Samoa i le mavae ai o le Susuga i le Malietoa. Na auai foi le Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia, le Sui Ao le Afioga i Le Mamea Ropati, o le Susuga a Malietoa Moli, le Afioga a Toa Tosi Malietoa, o Taitai o le Faatuatuaga Paha'i i Samoa, ae o le nofo a alo i le Malietoa ma Aiga. O le Susuga i le Malietoa Tanumafili le Lua e toalua i ai uluai ao o le Malo o Samoa na totofi e faatoa maea o la taimi pe a tuumalo. Peitai, o le taimi nei ua tai 5 tausaga o le nofoaiga, ua lua ao tofia i le nofoa mai le Afioga i le Tama a Aiga, Tuiatua Tupua Tamasese Efi, e lua ana nofoaiga, ma oo mai ai i le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, ua savali ai nei le 2 tausaga o lana nofoaiga lona lua. Peitai, o le tuua ai o le Malo e le Afioga i le Malietoa Tanumafili le Lua i le 2007, lea faatoa toe tatala le faitoa o lona tia mo le taimi muamua e pei ona i ai le sauniga faapitoa o le aso ma faamamalu e le Faalapotopotoga Paha'i i Samoa. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia, se faaopoopoga o ana atamua i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.